Paithago salsani bisingono romjakha Lephunga thanani Damdamia 1 nong Tila amchaini Horibol Bisasno bwtharnai bihik Alpana Bisas tei bwsajwla Suman Bisas. Sangrong salo Bishalgarh thanani police rokni chubachu bai Melagarh amchaio thangwi borokno romwi kha police. Sangrong sal phungo Lephunga thanani Damdamia 1 nong Tila amchaini Horibol Biswasno bwtharwi kharwi thangmani Horibol Biswasni bihik Alpana Biswas tei bwsajwla Suman Biswas. Aboni yagulo borokno romnani bagwi tiyar wngwi habao ongkhormani Lephunga thanani police. Paithago Mohanpur Divisional Police Officer Komol Majumdarni saktharmung bai salsani bisingono romjakha Lephunga thanani Damdamia 1 nong Tila amchaini Horibol Biswasno bwtharnai bihik Alpana Biswas tei bwsajwla Suman Biswas. Sangrong salo Bishalgarh thanani police rokni chubamung bai Melagarh amchaio thangwi borokno romwi kha police. গতকালকে রাত্রেবেলা, মানে 15 তারিখ রাত্রেবেলা একটা আমরা খবর পাই যে দমদমিয়া লেফুঙ্গা পুলিশ স্টেশনের আন্ডারে একটা লোকের হত্যা করা হয়। সকালবেলা আমরা খবর পাই, সকালবেলা খবর পাই লেফুঙ্গা পুলিশ স্টেশন, লেম্বুছড়া আউটপোস্ট, তারপরে সবাই ওখানে স্পটে ছুটে যায়। ছুটে গিয়ে তারপরে আমরা ওখানে পুলিশ গিয়ে দেখতে পায় যে একজন হরিবল বিশ্বাস, বয়স আনুমানিক 50, আর ওর ডেড বডি বাড়ির এখানে, বাড়ির প্রিমাইসেসের ভিতরেই পড়ে রয়েছে। তারপরে আমরা প্রাইমা ফেসি ইনভেস্টিগেশনে ওর ছেলে সুমন বিশ্বাস আর ওর ওয়াইফ আলপনা বিশ্বাসরে আমরা বিশালগড় পুলিশের হেল্পে কমলাসাগর এরিয়া থেকে আমরা ডিটেইন করি। স্যার, কি কারণে এই হত্যা করা হয়েছিল? কোনো তথ্য পেয়েছেন আপনারা? এখনও পুলিশ ইনভেস্টিগেশনটা আন্ডারওয়ে, বাট বাবা আর ছেলের মধ্যে কোনো মনিটারি ডিসপিউট আছে। Romjakmani yagulo Horibol Biswasno bwtharmani gosiwi rwkha Horibolni bihik tei bwsla. Phiyaba patimungno twiwi teibo chaitogwi naitukmungo ongkhorjak tabuk police. Bureau Report, Chini Khorang.